Пуяс тесен хӑшӗ-пӗри тем тума та хатӗр. Шупашкарта пурӑнакан пӗр ҫемье акӑ киревсӗр бизнес йӗркелесе янӑ. Каҫхи лӗпӗшсене ӗҫлеттерсе пилӗк авмасӑрах пысӑк укҫа ӗҫлесе илнӗ вӗсем. Анчах вӗренӗн те вӗҫӗ пур. Ытлашши алхасайман хайхисем. 39-ри Игорь Калинина тата хӑй вӑхӑтӗнче унӑн мӑшӑрӗ пулнӑ 33-ри Евгений Соломашкинӑна Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 240-мӗш статйипе айӑпланӑ. Вӗсем 13-рен пуҫласа 30 ҫула ҫитмен 12 хӗре ирӗксӗрлесе проституцие явӑҫтарнӑ. Следстви ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, арҫынпа хӗрарӑм Шупашкарта вырнаҫнӑ темиҫе хваттерте клиентсене пӳлӗмсем парса вӗсене укҫалла проституткӑсемпе тивӗҫтернӗ. Притонсем йӗркеленӗ. Ҫак притонсем пирки, проституци ӗҫӗсем пирки вӗсем интернетра тӗрлӗ хаҫатсенче информаци вырнаҫтарнӑ. Ҫак пӗлтерӳсем урлӑ арҫынсем ҫак хӗрачасене саунӑсене, гостиницӑсене, хӑйсен хваттерӗсене чӗне-чӗне илнӗ. Проституци ӗҫ тупӑшӗ пӗр пинтен пуҫласа 5000 таран пулнӑ. Калининпа Соломашкинӑна Уголовлӑ кодексӑн темиҫе статйипе айӑпланӑ. Хӗрсене проституцие явӑҫтарнӑшӑн, притон тытса тӑнӑшӑн тата ытти ултавлӑ ӗҫсемшӗн. Арҫынна ҫичӗ ҫул та вунӑ уйӑхлӑха кирпӗч шутлама ӑсатнӑ. Хӗрарӑма та йӗплӗ пралук леш енне яма йышӑннӑ. Вӑл унта икӗ ҫул та икӗ уйӑх пурӑнӗ. Унсӑр пуҫне суд тенкелӗ шӑрпӑклӑ пулнине туйса илнӗскерсене 300 яхӑн пин укҫа тӳлеттерӗҫ.